Lungdamna Lai Siangtho. Mate a lian 1, a neu 18 pan 24. Tu-in Messiah Jesu suahzia in hih bang ahi hi. A nu Maria pen Joseph adingin suthawl a kipiasa hi a, ahi zongin amau gel a kiten ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna, Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Maria in a thei hi. A lawmpa Joseph midiktat khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, maksim ding a sawm hi. Ahi zongin tua bangah a ngaihsut laitakin Topa vantungmi khat a mangah, Topa vantungmi khat a mang sungah hong kilang a, David tapa Joseph aw, Maria na tenpih ding lunghimawh kei in. Bang hang hiam cih leh amah naupai pen Kha Siangtho gaisak ahi hi. Amah in tapa khat nei ding a, a min Jesu na phuak ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in a mite a mawhna uh panin a honkhia ding hi, a ci hi. Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu khempeuh a tangtun nadingin hih thu hong piang ahi hi. En in, nungak siangtho khat gai-in tapa khat nei ding a, a min Emmanuel kici ding hi. Emmanuel a khiatna in, eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. Joseph a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawl bangin a zi dingin amah a la hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.